Na siaherhmi hrang thlacam ni linak. Tirhthlah bung 16 cang 14. An lakih pakhat, kan thu a ngaitu cu Thiatira khuami Lydia a si ih, amah cu puansen dup zuartu a si. Amah cu Pathian a biatu a si ih, Paul thusimmi kha ṭhate ngai dingah Bawipa in Lydia ih thinlung sangka a on. Himi Baibal cang sirhsan in na siaherhmi mi pakhat hrangah thlacam sak aw. Ka Pa, Lydia thu ka siar ngah tikah ka siaherhmi in na zaangfahnak in Khrih ah rundamnak a co ngah ve ding tiah ruahsannak i neihter. Lydia ih thinlung sangka na on vekin ka siaherhmi ih thinlung sangka ong hram aw. Paul vekin rundamnak thuthang ṭha fiangfel zetin sim ngam dingin ralṭhatnak i pe hram aw. Ṭihnak, daithlannak le thu a phunphun ruangah rundamnak thu sim lo dingin puhmawh ding pawl neh thei dingin i bawm aw, ka Pa. Duhdawtnak in thutak simnak caan ṭha i pe aw. Lydia hrangah thusimtu na thlah vekin keimah i thlah ve aw. Lydia ih thinlung sangka na on vekin ka siaherhmi ih thinlung sangka on sak awla a thlarau rundamnak zumnak in coter hram aw. Tangdor tein na lam a hoi ih na rundamnak thuthang ṭha cu thinlung takin duhnak thawn a ngah thei dingah a hmuhtonmi dinhmun pawl run hmang hram aw. Ka siaherhmi hi rundam a si venak ding hrangah Jesuh hmin in ka lo dil a si. Amen.